Bo ta mira un minister di enseñansa ta bin, e ke hasi skolnan, e ke independisá skolnan, e no ta konsultá ku e vèlt, e kier bin ku e skol riba distansia, e no a konsultá ku vèlt, despues awor ke ta trèk tur kos in i e maestronan tin ku bai traha gewoon otro siman, entrante otro siman full 100%, sin ku a regla na skolnan, sin ku a kumpli ku e randvoorwaardennan ku DVG mes a stipulá, ku mester tin wasbakken, ku mester tin diferente produktonan di higiena, no ta kumpli ku esakinan, tòg ta insistí i ta hasi kosnan bo man. Dus e situashonnan aki no ta situashonnan positivo. Bo por bisa ku tantu ku gobièrnu a akusá, bo ta bisa awor nan ta den gobièrnu, pero e tempu ya ku nan ta den parlamento, e ministro di Finansas i e ministro di Asuntonan General tabata akusá ku tin mega debe, ku AVP a kousa hopi, bo sa bisa, debenan, a resultá for di un rapòrt di Banko Sentral ku esaki no tabata e kaso. E no ta, dus e debe no tabata asina astronómiko manera ku nan a trese padilanti. Sinembargo, awoki sí nan ta hinka nos pais ku 1.3 biyon di debe eterno. Pasobra e debe aki di 1.3 biyon e ta hopi difísil pa nan bai pag'é i ta nos pueblo, nos humilde personanan trahadó lo tin ku bai pag'é. I no papia mes di e 37.000 trahadónan ku a pèrdè nan trabou, mama i tatanan di famia ku a pèrdè nan trabou, ku no por pone pan ariba mesa di nan yunan, ku mester bin na remarka pa fase. Nos por a tin entendí ku 8000 so a wòrdu yudá, tin 2500 ainda ku a haña kontesta òf ku no sa ainda si nan por hañ'é. Lo bai versupel e kriterianan pa nan hañ'é i mi ta kere ku esakinan ta personanan ku mester wòrdu yudá.